nanglitum asonak thak karbi yang long along APHLC hini dokok labang so putak nangli radapan paklar maratum si ahok lapet ko maratum si original lo nangli thanek nanglitum APHLC asong pen mate aparti pen nanglitum upi akimang doiglo APHLC aparti pen hemprek mate article 244A sitame kapachunji lapen hemprek kapalong japhan nalito malong upining kachet hedo sonak thak non ningkan ku anang jilang lapen ku an der jilang nalitum hemprek kapalong japhan tuma bangke ke hailo bolo tangte hemprek kapalong jia to war bangke chini pami lo lagi kadong nilimen sano irongpi nalitum aphan tike news ahin pen chihut chiput ajai mek kedeng ponbom nalitum aphan nang paklang ponbom ason thotsi pini le thota Karbi ang long regional party kang tangnay pulo tangte APHLC ta isila. Lasi nilitum APHLC atung makemang kupima lapen ahok pet alam the nalitum aphan na paklang ji lapen kachini ji aphan si nilitum along do lake APHLC Youth Wings Center Committee along Secretary in charge alangli Sersing B akehai alangli long nilitum APHLC atung makemang kupima ahok per alam kachini ji lapen nalitum phan nang paklang je phan se alang long nang humrek lo apang si besang ke hai nali phan kadom pajerek lo kadom nilitum apor thihek angbong si nilitum chingki che than pon po lasi nilitum alang lipen chingki che than pon ekphet po tangte besang ke hai nalitum APHLC asong pen mate aparti pen nalitum kupi akimang doik lo APHLC aparti nilitum akimang nilitum ideology lake ini karbiang longarata kecini tum siki onglo pasong bong pen nang li nilipana art sulo la pen ilangko nang thandun ikpo nilitum APHLC party nilitum akimang lake number 1 6 sidul aruna ting pen autonomous state longnangji article 244A lapen number 2 lake ilitum a council long 6 sidul aruna ting pen 6 sidul paragraph 2 sub paragraph 7 aruna ting pen ladat aron selam nangji laso akimang pensi nilitum APHLC party ke kengkam ciyorbom ciyorbom pen non ningkan proxy nangge pleng ahudan ke radatum nang thekdulong lo ratum na ar judulong lo 6 sidul kopima autonomous state kopima labang soalam nang chini dumsi APHLC asong lo nilutum amai phua ke hai jai ka thar ke thanalam ke ahok pe dalam pu ratum chini si ke damtang MP election hutke nilutum homosti in koi ra thok ang bong pen homosti sirkep ke niltum jahai haipon pimelo including di mahasa bote homosti kep ke niltum hai pimelo lasi niltum ening kacarong mati ening ke thedam ason lahelo niltum akimang abang lapen karbiang long rat akar ieson adim an kileji phan helolelo der dilo pusi niltum thekdam long sintum jihaklo lasi hokpet alam bangke nang nang karju pen ni thihet pen nang thakang tung bangkal halo amu hetan ni polo number 1 ke 6 sidul aruna ting pen autonomous state long bek nang chi athe 6 sidul aruna ting pen kali pulugang te autonomous state le long sta hala ke general state mandat po la si 6 sidul aruna ting pen puludang te lake ilitum tribal autonomous state si ilitum long po tribal autonomous state lo pulong te ilitum autonomy ke tribal tum autonomy aja kong kai kita dogar po lalo lapen ke aron ating pen 6 sidul aron ating pen itum council ong aron selam det lo polo te itum ke bang thuji awe tum ana phanta ki joy wan la sondu po mane sono piho ang tan ben ke bang akiche ke be tum phan itum khang che kun po lalo tangte nanglitum APHLC aparti pen hemprek mate article 244A sitame kapachunji lapen hemprek kapalong japhan nalito malong kupi ning kachet hedo nilitum ning kachet heke number 1 bangke nilitum democracy aja kong phan itum ning theklong lapen number 2 bangke kija tum phan ining theklong non litum phan APHLC party na ki japon lake
aki hai GI kathar alangli inut IAS retired amonit lapen aron constitutional alam chini pame 6 sidul kupimala chini pame kasi munit tum kachiki bang di ining theklong nangji ining ke thek pangtar bang chokchi ahok nang kija bang phu mane amek cicar pami kalima kalang ma di amek cicar pami abang kalima kalang ma pulong te ilitum hala nang kija bang akacharli ot adur akamat hak kopila la chini pami nangji ate hemprek hormu lake political subject lake political subject lapen na si political subject pulong te ilitum politically si ilitum chisong nang po lapen ka India ke demokrasi ade posi democratically si itum chisong nang po hala democratically itum chisong pen di itum election chepai theglo polong te chepai det pen ilitum MP manlo polong te ilitum episode party pen MLA tum nang manlo polong te ba council ta EM MCCM ka duk bang hoi bang lo polong te di la tum si council long that resolution enpo jen itum as per article 244A 6 sidul aruna tengpen itum han autonomous state ang pinangpo itum tang si cerai det pen assembly long tumi itum chisong nang po harak chisong det pen itum parliament long same harak ilitum MP bang aruna tengpen chisong nang po aruna teng polote constitution ke thek bek nang po 6 sidul ke thek bek nang po hala so aron ating pen hala dak chingki chi thandun pe me kalo polong te itum autonomous state kelong le deji akenang awe la pen nang pipe deji long le deji purun question masi awe la ke long beji la sinil tum ningi che thedam ke la halo nil tum phan nang ki jah abang phu phi atum amek ka chichar la pen ke chini pami atum sinang japon la so pen aposi ilitum akimang bang chun veji autonomous state ki chun veji la bang ning theklong binang under the leadership of Sarjai Kathar alang li pena joksi autonomous state itum longonji pusin tum ning che theklong la pen alang li pena joksi council long arona ting dak kaduk kawe pithir peme unji pusin tum ning theklong halo so ning ke thelo ke di nalitum rat aphan isi paklar japhan nili narju ponpo nalitum hemprek kehang lake pinang ana ningkan nang thek dun long lo lasi lasonak thak non ningkan ku anang jilang lapet ku an der jilang nang litum hemprek kapalong japhan nilitum akamat hateng pulutang te kidam tang election tin tami chithan berlo pen jai ka thara ki hay mata ning jelo APHC party ke high arni penamatsi hemprek aphan ke aprangsi kengkam chior pitpo busi jai ka thata ra thengno lam chak chibilo lapen sarkar ke banglo pulutang te ningkan phuang bongsi APHC party pen hemprek bang ke autonomous ke pelong lok po busi ra thengno lam chak chibilo lapen unji pot hebang ke chini pame koson me se autonomous ke chipalong ima la chini pame jongsi democracy arona ting pen itum hide pen di itum MP punon MLA punon MSC tum punon jongsi itum akimanga ting pen sarkar jongsi nang chidom de det pulonte nilitum ke ar pupen sun thaiji pusi pulake barnisi hejong gedam tang nini thuma prang iltum ex CM aki hai Johnson B alang di klar dakalam siningelo hadaka nidun choro alang li phandame athi alang li pulo BJP tumjong si hemprek nang begi pulong te alang tum dak ciparai ra hala hemprek nang beg jipu a resolution a memorandum bang prime minister on damon prime minister han pudamon nitum hemprek nang pinon autonomous state nitum hanang pinon po alam nang chunri damon chunri penjong si nang kroy dunde deji pulo nang kroy dunde det pulo tang te nitum pini pana matri nitum ar pupen sun ngabji puran ngi ko lalu pun ne prime minister ta apuchar ting gangi pusi CM ex mane abari ma CM ta ningji loke alam ka hoklo tas exactly ki dam tang hubben anta ni to mai phujai ka thar ke studio lo anta ang tuma channel hoida ninge bomlo nili tum ke hemprega phanche songpo labang so hemprega farman jong silat nang pipedet puteni tum ke haidat sitame ar puben sun labji pusi rada thengno klar dak pen namji than halo tum abe panno lage ihi penge tum ki jabang tek serlo ihi penga bangke ni tum commitment ke halo ni tum ke resign det polake nang pipe polante lalo resign det lo polante ke
aruna ting pen pulo after 6 or 7 months dak election tu nai athima dude pulo lage itum India democracy se ke phuk dak ting bo di lasi do thunang ji halasu ki do hutme angpon tum chi song num thuli po che song lu pulo te ang kinit nong ko election chi dam thuli po la pen nilitum ning theklong do hempreka farmans si autonomous ter farmans te ang khoi pension tuglo pote puthot election ar jabdum sita rat kel kana pi vek bo na pai vek bo lage athe rat kar bianglong rat ki autonomous ter kaning dok veklo nang veklo lage sita ki ja tum ke chong thui de pena posipin ya ni na kudin haja ahok pela lamang ke as rat tum non itum ke thek dam long ni tum ka research ni ke kinya teng de rat tum ko mat se ahok song japu kinang klang buma ahok party ko mat si dupuma pu sika matha hasela son un hosi epe to se party nang klang lo rat tum na ning thelo la ni tum man ta apang mane tum son lo ras niti mate lason pen rachari song chalang gali sita ko mat si ahok song japu nang klang bum si tum ka chong hong sa ko chong hong hosi alang lit jaya ka thanang klang lo batang ka du ka rat pini 2 lakh so se army tu nong dolo halo nangli ki puda mateng pulo tangte hemprek ke palong chia phan ke nali tum ke hai lo pulo tangte ningkan phoang bongsi palong lok po tangte non karbi anglong along pinang an a party atum non example congress asdc bjp lasanak thakse organization atum sitame lapuson si hangpon bom lo chesong pon bom lo lapen la political party tum sitame chesong pon bom lo hemprek pharman apha sita hala tum ta pinier ni wan thek thelang lapen palong thek thelang tate nangli tumai hin pen kuson kunat pen sinang tum mane nili tum ke hai lote hemprek ke palong vekpo lapen wan vekpo kuson kunat a confidence na sinangli than exima nili amu hela ning jelo salam siwet nang nak pedi nili tum confident gal halo siwet la nili tum ge nili tum high lo polo dangte arna ting pen itum hangdun po jong sinang pipi polo ten itum ka anghoi pen suntuk po jong sia reference andami polo dangte example telangana hemprek pihu telangana asor tumbang ki hai tu man ke mp mla ang tumpen ar pen sun lap lan ka chi song pena jok sia lang tum kan hi sia ar pen sun lap sung pik ar pen ki sun hormu ge di ar pu hai det na si ha so ang hoi ser ang hoi bis nang ki sun ke di lake a mentality mesen automatic lapen mentality strong automatic lapen rar phan kang hon binong ke do automatic hok pet hemprek nang vek ji pu a commitment ke do tum te pulong te lason asai ke claim un e lasin non ki dam tang itum kar biang long ke ASDC atum ta ningkan krep ho chari lo lason raksi congress atum ta ningkan krep ho chari lo non BJP latin ke almost 12 years ke latin running lo non sta pini ani na biposi hempre kang hidal lo alam nangala pulong lo alang litum ke damji ke Guwahati ke pangnu kala pu bukulian lo ha puna borpung tarapuna pangnu rong alam ke nasi ke damja to wardo ko nasir lang tu kudam ha dak dam nangji lang itu pulo tangte nasi atowar bang king set dam pe me thek nangji nasi la democratically itu chisong lo bote hem autonomous state lage lo tum panang tok tidak hormu lagi ini anu kapek bang kang nek dum po itung ke Karbi Anglong la so district lagi oldest district lo lapen itum inglong a kheyang bongta population na ki ongmu chora tum loi letum ke pini arni enda itum hemprek van tek thedet abang ke lage ning duk ni melam alam bangke nali tuma bangke ke hai lo pulo tangte hemprek ke palong jia to war bangke chini pame lo lagi klar dak lo lagi tangte nali tum hemprek jong si kelong lo pulo tangte Karbi Anglong aphan mate nali tuma ke mangdam kupipi paprek ponjila pen kupipi lo nali tuma ke mangdam e jong si hemprek kelong lo pulo tangte hemprek kelong lo pulo te nili tuma ke mang ke lage non ma dang jithana bone sita nili tum kaching ki jithana teng pe ni autonomous state jong si kelong lo pulo te north east angkang ke de north east angkang ke kaching thur nai update si pe plan ko number 1 number 2 bangke mane peace di ningkang sam ke don nai autonomous state si pe plan ko lapen ke number 3 bangke labang ke sono biho kang tang nai mane autonomous state ang bong da ba pedi Karbi Anglong autonomous state ki ku ajakong thetan lapen break that jadi lalo
Kangtang nai autonomous state si piman po. Kaching thur nai autonomous state si piman po. Lapen ning kang sam kido autonomous state si piman po. Muni ki ning kang sam ni gadi. Kinain talah lo det ing tangrak nangi. Di det ing tangrak nangi polo lang te koson lo. Det ing tangrak nangi polo te kijat tu mesen nangi. Restiat nangi. Teksiar nangi. Jakong menggali. Gyan si do nangi. Di se det ing tangrak lo pote angtan komani tuntai itum han apa punil. Nanglang ro punil. Banang chithan po. Autonomous state. Karbiang autonomous state kele komali de. Di bangkai si ing tangrak te banang phire banang respect on number 1. Number 2 ki idum kaching thur nai autonomous state ti klang do. North East angbong pen kaching thur nai autonomous state. Thi karbiang no property ki available do. Mothe itum nang ke cari bom tum itum mi thangsi itum utilize the kide itum ke do dang or mu baham ke chi pi ma thai mi thang pen mane bisarlam di itum kosono pi hon dak itum example di one simple example lembo karbiang long ke along le mi pik nang li sokle chu e ponon mesen pi le han ka do chu eta mesen agriculture hina nang li bisaram agriculture one example sini pekla po nang li agriculture hina yo si focus pamit ha itum angtan pen sangda wanang ni angtan pen handa wanang ni angtan pen itum kichuju hormu anta dakdor pu itum longji tangte itum atangka serima sefse itum ekonomi bang serima sef po di lasna taxi itum itum ninga thedu karbiang long kaching thur nai autonomous state si pe manji posin tu target lapen number ki thom bangke ningkang sam autonomous state ningkang sam adet moni ke ningkang sam ni gedi nang ching thur oloi intang ulu sita ningkang sam yong si avei polong ka aliabe enu thek sara moni ningel ne pirthya dang ne political career long ne highest amunit ne kathe na kang tu idea ang dengle ne le dun sita pirthya thakilong nang ji property akhir dan ni long etita ni ningkang sama avete ni pan thangna ta lewe pu alam kya ho se ningkang sama do nei lasi ni tum ke lason thom hor muge te non ma ke target pamel lasi men tu sikloi ma pos ni tum ke ing hong ding ba apo men tu sikloi ma lasi chong hong ding ni le to nang litum akimang lapen nang litum kachet hana teng pul tang te jume pikan lapen nang litum jong si ke hailo lapen nang litum yong si hemprek ke wan lo pul tang te nang litum ki claim pon jia saya mulong ana bangke me pick si thek pon longji ason sita me nang litum ason nak thak karbi yang long along APHLC hini dokok labang so putak nang li radapan paklar jima APHLC actually la heni leke do wali moi tum la BJP tum si heni pula pu mane lam pinchong dun di etam karbi tum ke penang luwak pus nang tin bom lang he da lule lo karbi tin danon ge ritang lo luwak pus nang tin bom lang hala su luwak along advantage nang KNG phang che sikle he sita ka labang atnda hala tum silu thurang lo athema karbi tum non lule lo non chini lo di aling salam thedu ga di tharbi ke thor batai ko an joron bo bujalo batai sibeji non jong si APHLC jong si hindu pu alam nang klang polong tin tum APHLC ki just central committee atum bahini bang thomba khala dak chelang du nai labote faction pu itum pu unji ta inu tabe no di inu tabe da inu tabe central committee bang inu ta dunde din do thip akimang athe akimang wasi bang madedi nasi hola ni tum rat ni tum ki pu pakailo lake ahok alam no lake BJP NGO lanon APHLC bu lake BJP NGO leklar dakalam lo atum 1951 ne kwane ason hula so isi ACI ek pen se lake so kam kasalam hedi ne exactly ni ngabitalo sa lake la so registration thing sa tum ki claim la si hala NGO atum bang latum ningjelo hempe ka farman bolhe hempe ka farman se tum chisong hi busi rada thengno mane lam ningjelo kel ningje penanta ni tum mane ereng mi thutro ka tharak dum lason sin mane rat ka duga berong ro soron chithan ko busi ka ni ta lason ke ningi haima matharam sena autonomous state laki improving hormu laki khepik hormu laki belake sono pi holake
Isti political subject lagi. Kecilnya hormu gali. La an nak kethe pigo hormu si alang tung kapalongji pusikan ningjelo. La pan kecil song pusi ningjelo. An nak kethe pigo hormu ki claim ji apan. La tu mitang NGO amen ningkon ji ir tek pa mi mele koson se autonomous state kelang tum kepalongan po. Inudam amunit asusto akam jong si claim pa mi tek the bangke ake the akam na claim tek the. Klang dak lo lagi. Nangli jong si ABC tok tek the polong te nangli metric pa sunjima. Un e. Lagi klang dak lo. Latum mitang NGO amen ta chi ir tek the si latum APHLC amen nang chong hudun si latum NGO ke sila. Klang dak alam na ke. NGO amen chi ir di pute na arjuno nile tanang tham thekile. La non dak jir song song dal NGO lo. Asang sa program NGO do ke di. Amen do no dak bojaru NGO tho song si do. La song chi ir non. Dala anda irtek thesi la tum APHLC nil tum king kam ka chijoro long rat na chitu piglo la tum high lo pote autonomous state long lokpo la tum high lo polo de council long la tum aron salam de po ampar ke kiche ke be tum phan kar biang long ben plung lapo bedam lapo aron teng pen hala so tum hala non tribal phan ka phiri pen joksi ili tum akachi song bang nili tum episode ng kachi song nang kapi phuk dunji fan autonomous state nang pelong dun de jia fan si alang ni tum labang so NGO episode ke seng bino laki akape kali laki BJP wings laki Clark dak lagi rata chini laki nil tum dan hita ni rata chini la silang to amen ke paklang hu non he jong lang dia amen paklang hal amen ke paklang hu ke declare hu Radalong damsi episode meeting di besi kehandam bang je ka thar ki japon episode bon pusi bang radang dun no aphi ke theklong loge darang dun no ge social media lo viral lo nitung ge je ka thar ki japon episode bon pusi ge bang gai kal dia aposi nitung ge dampu puta chi thandak do lo ratu lapeng ge nur mun ko putlang episode si kelang lo bon pusi bang lo kali dia mak lo ni horjom rong re thalo ge di dur alewi somlo lasi nili ki pudam je bang ke alang le tum autonomous ke dalam kaning je ke dung scope lagi halla phan ke pali denga philam la lang tum thang NGO amenanta chi ir tek the lason tum hem prek ban thegi lagi une lagi a sab tal ke rata ning the hai mothe BJP tum support do si BJP tum ben sila pu dhana do bom lo Tante ko son pensi APHLC nangli pulo APHLC la ke alang tum naga chong hudun. Si ko son pensi la tum APHLC amen naga chong hudun long pop lo nangli thanjima. Amen naga chong hudun long pop la ke actually alang ni tum matha de khela sor mo ni. Athe nangli tum si kir paprang mati. Kalang la ke nangkian dun long pop the ke la lo amu he kan ni putlo. Mane hala actually la ane non tribal atum lakum ke reset ke di atum chini pami jai ka thara ki jala ke mesen la pen constitution atum se ki claim ame thanga khe phan charai thip pula hailo de das ti hala charai thip lo polo charai thip lo potila pona ke hinna ke la non tribal tum ke arona ting pen ke da ke nang long li phlang ka en long le atum election da ajab long le voting rest atum ke long ja right ave council election long ke la solam chini pami engela tum more than on that non tribal tum 2 lakh susedo hal tum andam nang lapoge en kar bil lo ana ke miang long ke la tum oing tum te la ben a hok pera bang ke tum chithana mako pola bongo sena tum ke bongo bhumi kapin chong i phasano target do hal tum ke kiri binong ya hadenge hala tum si la thon instigate lo acha ka instigate bang ke la lo nang tum BJP hahidat BJP hahidat po nang tum CME ma klo nang lapo nona ting bolte athima non MP da tum dosta homasti ha elo tas nona ting bolo nang tum BJP rem hok te nang tum ko pulo la bang tum corruption do pik salah hai corruption ga tum ji chalap nang tum ge kupi tum ge phopone lai hoilam thanno aposi nang tum APHLC fan kapi phuk ji fan akapre ka bidhi ka bidalo election hu nang tum ngai meeting pridun lo la taun edel lo rara phan tangka pen nam lo ta un idel lo urunodo job card ration card PMAY hemben bai lo ta un idel nang tum aposin non ke alang tum a party phan kapi phuk dunje phan ke nang tum
Peter si amin chong hudun si NGO pang tum seng nang po lap tum kam claim nang po mo election apor hulo pote nang tum election arjap nang po ampar ke election arjap dun polo nang teng ke muitum manghu bu pusa tum ka matha hala tum si kan get lo hala ka non travel tum a master plan lo lage raso pena posa tum ke ki kandun la tum irlom pop no thek tum Nilitum halabang so Peter Tiso James Hanse ke Japan APHL lo hadak general Central Committee along General Secretary lo Peter Tiso ke alang li pen chingki chethan pon long lo alang li pulo APHLC ke nitum si original lapen nitum ke ha Meghalaya pen si nitum ke bang thor lo pusipo tade kumara tum si ahok lapen kumara tum si original lo nali thanai ki nasolam tan liya mo het ni thuli lo ala ni thuli bo original duplicate polam ke dak si klang dak lo gedi alang li tum kanang chong hudun number 1 latam ke ako APSC ting political party de kali NGO latam nang chong hudun lo nang chong hudun ke tum original ke pun elo gedi bisar lam no nang li document po nang li document se xerox dera philo te ala xerox ki nang li original pune de bisar lam non karen kabonai di karen kabonai bangpu ke lage balt kabonai bangpu ke Thomas Alva Edison yang hadi alang li bonai lagi mati di alang li pena phi kabonai tuman ke lage kopi ho bisala mang li Adidas king of nang li original pen pincong po api la original pen api daglam ka dugwe ya an prek ki Jordan di hala original ma ka prek Adidas amen ka paklang ke lagi kopi ho lagi original po la sialang ni tum ke lagi mong hejon lang kita manget he la sida ke a question masya ve je lagi komasi original duplicate ma poke si duplicate abang ke duplicate ta pung te henli lagi la tum NGO la non la Jam Hanse la Peter Tiso ke hai tum ki claim ke lagi NGO lang tum makam claim ni ke tum chini lo kene along ho sukeron buka ka sukeron la ya kam galang claim ni la pen ni putulang nang li channel ni lang theklong la hedi alang li polo autonomous state di autonomous state lam ni geu autonomous state pen si alam pen si rapan ke pamang hui masalah ke cisik ma di alang li polo autonomous state lake itum a girlfriend ason lo silong ni di alang li polo autonomous state ki itum a girlfriend lo lagi te itum girlfriend apang ke itum ke kecebohong ngacing cik pang cokci hang ing samjin pen itum cingki nang di pusalang li polo jong si Peter Tiso ke ha jong si autonomous state ke a girlfriend lo polong te alang li a girlfriend abang ke ala autonomous state bang a boyfriend pu ma di jong si pinso tum an go autonomous state ga girlfriend lo pulote al sumar tum an ga a boyfriend pusi tum pu ma tapi hola ki sar mucho tum ke amun hai amun pi pusi pu ma autonomous state bang ke langsung ki puni deji nasi karju ben nang ni ke mahung tak lu so autonomous state ke palong ya phela no lang ni girlfriend ke salam tu autonomous state bang like a concept masih lagi kali lagi total lagi constitutional itu lagi wrong lagi a concept masih lasi autonomous state itu ma girlfriend dah kali itu ma boyfriend dah kali itu aku mana amun pi kumane ani pi dah kali lagi autonomous state lagi isi self governance apa lagi isi dead kecari isi central government itu misu kecepek independence di independence lah pen ini ning kematha itu aja ning kematha ling made akimi som itu freedom ben kam ki claim nong Japan autonomous state lagi lasi alang itu autonomous state konsep cini pakakelang kan ti koson autonomous state lam gani han article 244a bge kani jo ki hai sita alang itu article 244a auto meaning chinalang non ke autonomous state ke girlfriend boyfriend ka pinchong kumana mun pi kumana lok hai ka pinchong autonomous state lak wrong lak chokchi la salang itu ci pakarek ni lai hormu la sini ki pudangi bangke alang itu rat pan ke pamang huasai bangke alang itu ington kok skimi lalu tangde Peter Tiso ke hai lepen James Hanse ake hai atum pulo nitum si original lapen nitum ke ha Meghalaya pen bang thor tum lo posipo tangde nang litum ai pe chau sia tum bang ke kunat pen ke bang tum lo
de original cipu bom lah tu medi kacang hudat tu kan kacang hudat kuju bel nali tum ke Meghalaya pentong ke bang APHLC kali det man de Meghalaya pen kivang karbiang lo mesti kivang pu lake alam ave helasan ke di moti history bang itum lang dan nangji di history bang lalo itum Meghalaya atum bang hemprek cepalong ta atau la APHLC pensi cepalong lo la pen hala bang suhud kijapun bang ke Captain Williamson sangma pen hala suhud APHLC mahang ke pathek nang ko atheda la hello je Asam angkang pialong ke isi language isi mana kampus tu. Jadi asam angkang pialong mana isi kosong lagi piho asami salam seninggel lap nangji. Official long ta school long ta susi mana Charlie lap nangji en lap ni akapre language ke long lepu. Nili detail dam del hadi kami kecinyan pen isi la cindel hadi. Ama se hala suhur la pukali lu masih thiek pande. Itu la pukali lu inglong ke doan ke itum cingrum pera itum isi political party itum parjab dana. Parjapen itum salajong itum autonomous state jehana ba hemprek separate state jehana pualam atum chingwai lo ka chingwai pen gadu ka wing lo khaitu man chingrum pen si hala tu api election long chidan lo democracy teng chidan si latum ning sipet pen do si hailo election hailo masti election ki hayatu ma phan election ki hayatum si ajata resolution enen kadi masti council atum resolution chan lo Meghalaya so atum ta hala tum resolution channel tum gotor master nak pupusi hal suhud Congress ke cari hud di lazuge Indira Gandhi si prime minister lo hal susatum bang kecarai teng pen council long carai teng resolution pidin pamelo bang istibat dolo hai autonomous state long lo apen tum karbiang long ben dimason ta itu han hemprek nang pibo polo nang tum council long chingwai nam polo ta council long ka chingwai hud bang ke dake bangkrit trok ang bong pen bangkrit pho tum ke autonomous state nang ni hemprek nang ni pusilat nang resolution en rong lo except raidang dikat ake hai kalitang raidang ti ake hai alang lagi APHLC abang phulo dor baguri pen alang lagi dak thuk ndam jul alang lagi hemprek nang veki po bang lasi inglong ake phan ke pangrum pen autonomous state ke palong a party ke APHLC party hanlo hala suhut nilitum amai phu ake hai sarjai kathar asar bura mata hala so APHLC long a member lo alang te election ki thudu nam lo das hala so apur ki mo bang sar ke chini pame sila puelo itum da karbiang long ta itum ka tribal state 6 sil nangi pike itum inglong khaya phan charai komi phas nang pilo posi 6 dollar ron ting itum autonomous state chehang nang itum aruna salam nang hala so ka mathap ni sa so street pen langdam bensi APHLC bangke ke damtang 2017 ningkan malo APHLC samhang petek lo petek bensi pinyan yang gitu ningkan troksian nang plengalo la Jumek piklo okay nang lipen cingki nang li kapaklar pon apot kijutsi nang lipan question na bangkela lo non malom social media lo chithang tlupason si dolo ihin pen la pason si nang litum APHLC a party atum kangrai along kaprek kaching betun la pason si nilitum thekpon long la pen arjudun lo labang soalam ko ana ho nili hola so nang lengkar jualam dam de pranili selam ning tonglang de personally interview ken dam long tisu sang ho ki hai kan hidu nilam hera pulagadi la bangso NGO APHLC kala ke BJP awing pudi nili se klar dak alam the nilin dang kon isi ni yeng tongla alang li pulo hemprek ki hang long gen tuma era party kan songmun ceram kuldi pen nang li karjuat along pen BJP alama le nang jethalo BJP long nang MP ki khibom aki hai omersin ti so alang li parliament long ka article 244 e alam ning jelo asi mep piklo alang le kan edun kala ki to pharmacy kan yelo ke choro lo bandar legislative assembly long ta bahini MLA ke ning jedun lo di ning jedun lo ki mission lo la ke choro lo mission alam lo yong si mission lo polo lang te alang li NGO benar pe alang ki haye kenang belu alang li dah tu ko lang po cepat lang dak lang po ke cepat tu ben ko pi falo APHLC ka break ki alang li kam claim nang alang li tum nasi alang li dak mesti klang dak am thang statement mesti klang dak je alang li ke BJP bino jong si alang li tum ki BJP tum ki claim ke dam mission polo lang te cepat lang dak openly claim dunun he
di sta non ke special sin tum ka chi song along ki phuk dun je phan la bang so menang chong hudun si ala to ne ke dun to masta ki hang tum lo ke tar pu gela ke di phur ki mo lang no si alang tum mang tok rong lo lapen arni si non ali channel long mis ni ning jalo arni si ni tum episode sa party ke hai pen to hemprek ka palong hut hala suit morni si over ki mi tum je thanji je hala so hut ke party group dun je phan amuk tum si episode si NGO seng dun si song claim lo setala anang bong ka episode sa party tum je ka thara party tum hai det si piling ton master long lok lo hala suit bang history yang kitok bang tok bong lo muni tum thego tok bom lo la ke se phur ki mo ke nang li phanang diaw ne jong si chok chi date sa hala swalam bang alang tum chema thanangi alang tum chot le ke phone nai kali karjulong nai karjutang nai kali lage asumar tum anta purial tum anta laka arjunang ji da se hala bang ke il tum chires chose me pini arni il tum autonomous state kuma loga ke badun choro so di chotrosing teron alang han pini arni na muni tum chithanang koklo actually lo history ke lage na repeat bom po lage laso phurki mo lang no ke tok dara bang ke lage itum ning duk lo lapen amo na na karju episode se party abu kang rai pudi ahin ing rai rai mini isi example na beklang wan da chini di taro lang so festival hu kitchen arni dak BJP office long mas jonin do gadi nilang thandak po pinang ana tum ke voter ID ave number 1 tum dak taro lang so kijui dunje phan akhorcha phan siki dun lekan than pamelo nil tum chini pamelo social media viral gadi number 1 long gadi tum tha labe number 2 bangkem NC Hilasor dak itum chini lake tum mun tum saite ahok lo lake dak festival lang kelang dun latum thong ni pria prans daga amasi tum chema thalai ko poisa biong peng duk pik pik lo gadi aleng tu duk pik pik lo se festival kelang ni ba tangka jalu asila so festival kelang dun je pansi hala so join lo bo chupa klang genuine kali lagi klang dak po lagi laben nilu tum arju zulong lo amen ni ningi jalo la dak BJP long ki claim bang phu top leader po tum lo alang ni tum non ki claim bang business ki claim contract bill ke long le thelo ke di la si APSC munit phang dak BJP long wan theglo polong te aki hai turam long hanga ninga rong pik po pura salam chini pa me inut dak le ki wang PS amun inut dak le dak ki wang la tum ninga rong CM turam long hanga hai ke aninga rong pik ko tum chini si hala so dimong advantage NC BJP antame APSC upachikrong po lapen APSC mun bai po la puge loko nang alom so phana chiklang do not nang enut pen e dos ya ne wan po tum pasya pasar chithang nang mana enut nang tum bang po ben 1 lakh wan po tum 50-50 chithang nang halo so a business ki claim pusi lakin tum klar dak men chini pa me la si hin nang tum CM tu no ha ka ha bana jinso dul di alang ni phala sun claim ke de nai la si di hala bu crash tum di la si kosan pi ho la son election kirem ke sonia kos tado hedi mithang hiben ga mithang na mesen ngi hin de menkal avokas ki chok chipen posi kirem rem di sino na so ang deng si ga la si ni lang han kirab dun na puhan gali sitan itu ke thek dak kachini dak alam la si alang itu mang ke business claim masi business ki claim tangka phancho si dun ke lake ning the tha ning thenang ne lage BJP tum ta hedi si ahokali la bangke enut bahani la kidun tumanta apora teng ban nong theklong po chorok pik lo nali phan karju alam the along tin tame klar dak alam the na ke void na pot si alang li sitame nang li sitame apor dure pik ang bong same nang li apor nang chipi dun pen ethe thini alam elitum kaching ki che than pon long la pen klar dak alam nang li hok ter alam nang than dun pot chorok pik atlo si pinia bangke nilitum chingki che than chi chiputa jai me ka bangela pansing toni kokpo sila bangso abirta nang ke lang dun kadu ka be arab do an phan tame chorok pik lo la pen nalitum phan tame dume thak me kurang thu pa jero kardo